Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tosir untuk si paimeng rilalena a guru bahasa ugie. Iya soe melok sikit pateru iya guru tak ripasalena elong pugi atau puisi Bugis. Naya toriolota nariko mak bicarai iya rega magkedadai malomoi mak galigo nasabak galigoe sewai akedada mapase nama lemah. Mabelo warekadana mutoni macai muna tomak berekadai makesim mutoi rieng kalinga adana. Nasaba tomak galigoe malayak dapan rapangang rianu engkai rigulilina. Temak kulle malu kalu isewai elong narikode naripahang betuanna ada engkai riolemi. Ada ripakewe riolonge dua tawangi. Tawa mamulange ada ripasin rupai ia rega ada riak dapan rapangi. Rapanna dua mi kuala sapo unganna panasai belo kanuku. Dua mi kuala sapo betuana silempukna sapo ia naritu pala ripake malawa aja nama solang sedie sewa-sewa. Unganna panasai riala mirapang tania unga panasatongeng nakatai. Na iya unga panasai lempu asena. Ia nai lempue nakatai elong. Belo kanuku riala mirapang tania belo kanukue ia rega belona kanukue nakatai. Na iya ria belo-belo engi kanukue ia naritu daun pacing. Ia nae daun pacie nakatai elongi. Napake betuangiwi mapacing. Jaji elong engkai riase ribet tuang ini makeda tahu makilonge duan rupa ripancaji sapo ia riga pala risesena. Sarikuam mengi aja nama solang ia riga nama tunalolang sapona. Ia naritu maritutui rilempue mak jagai ripacinge. Tawa makaduae ada mak betuang si tonget-tongena. Ya rega betuang si lempuna. Rapanna aga guna masarai tendrega lesangena pura makuai. Elong engkai riase malemai ribet tuangi nasaba ada ripakewe de napake ada pandrapangeng. Aga guna masarai betuanna de gunana tomasara. Tendrega lesangena betuanna de leserena. Pura makuai betuana toto pura napat tentue puang Allahu Ta'ala. Jadi elong engkai riase ribet tuang ini makeda de gunana tomasara nasaba toto pura napat tentue puang Allahu Ta'ala tempet dingi rileseri. Tahu paulewe malukalu elonge ya rega galigoe ya naritu tahu maloang masakae pangisengena
betuangi ada-adai kuai topa ada-ada pak dapan rapangeng nenia ada sin rupa-rupai. Iya nai topa kata gana elong ugi memuari makhluk melori di mana selamat kita pada selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.